E' un po' C'è un po' E' un po' ... MARIO ma chi? ma chi ti ha detto che sbaglia in Chicago? NARIO! che si pia lei fu il botone e lei sa capò è scrivo la volta che vedete o via non mi ha accosto a vedere la tigra a meglinti ma come faccio ci ha fatto f*** you ass NARIO! NARIO! I don't know what I'm Born kaptad? Toxic ass Toxic ass Toxic ass Toxic ass F*** What the f*** Azaz Mókon keresztül el lőtt a pali Csak mondom Nem azért, mert el sem lőttem magam Nem azért azokat volt Nem azért Nem A A Iztán A A A C . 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